Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummahatihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin al mursalin, ala kulli ashabi kullin tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumil arwahi jamil awliya lama ma'alifil kutubil lana taqshima'il muhammadiyah usulihim furu'ihim hadrati jama syaihina masyayina Husan Mayyidul Karim Madrasah kita dan Madrasah dan Marzuki Masjid ya zaman sari ya Imam ya Rasul masyaallah wa hadrati syama masyaallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sirri Ibrahim masyaallah Rahman jamil auliya masyaallah sulihim wa furuhim wa azwajin durana hadrati jami' abaina khalatina wa min amatina amadil baldah minal muslimin muslimat wal mu'minat jami' iman ta'allama man alal hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma jaa fi sya'ri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu ma utawi iki kubab mertelaake perkara. Jaa kang teka apa ma fi sya'ri Rasulillah ing dalem rikmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddasana Ali ibn Hujjuhrin. Haddasana nyeritani ing ingsun sapa Aliun Ali ibni Hujrin kala ngendika sapa Ali akhbarona awe kabar ing ingsun sapa Ismail ibnu Ibrahim an Humaidin saking Humaid an Anas bin Malik kala ngendika sapa Anas bin Malik kana ana apa sya'ru Rasulillah rikmane Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ilan nisfi udhunaihi tumeka separone kuping lorone Kanjeng Nabi. Haddasana nyeritani ing ingsun haddasana nyeritani ing ingsun sapa Hannad bin Sari kala ngendika sapa Hannad akhbarona awe khobar ing ingsun sapa Abdurrahman bin Abi Zinad an Hisham bin Urwah an abihi saking abai Hisham an Aisyata saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah kuntu ana sapa ingsun iku aghtasilu siram to adus sapa ingsun ana hiya ingsun wa Rasulullah lan Rasul sallallahu alaihi wasallam min inain saking wadah wahidin kang siji wa kana lan ana iku lahu keduwe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa sya'run rikma fauqal jummati kang sak ndure pundak fauqal jummati ing dalem sak ndure pundak wadunal wafrati lan sak andhape gedhoe kuping wadunal wafrati lan sak andhape gedhoe kuping. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma jaa fi sya'ri Rasulillah. Bab
ini menjelaskan tentang rikmonipun Kanjeng Nabi. Rikmo utawa rambutipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam bab niki ada 8 hadis. Haddasana Aliun ibnu Hujrin. Ali ibnu Hujrin menceritakan kepadaku, qala, beliau berkata, akhbarona Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim bercerita kepadaku, an Humaid, saking Humaid, an Anas bin Malik. Qala, sahabat Anas bin Malik ngendika ngeten, kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila nisfi udhunaihi. Jadi rekmone Kanjeng Nabi Muhammad niku sampai pertengahan lubang telinganipun Kanjeng Nabi. Jadi rekmone Kanjeng Nabi niku mencapai nisfi, jadi separuh, separuh saking telinganipun Kanjeng Nabi. Memang harus kita pahami, inna sya'ra zinatun wa ikramuhu duna mubalaghah mustahab. Memang rambut niku zinah, perhiasan. Jadi rambut itu adalah bagian dari hiasan. Wa ikramuhu duna mubalaghah mustahab. Jadi memuliakan rambut artinya menjaga rambut asalkan tidak berlebihan itu mustahab, dianjurke. Jadi menjaga rambut asalkan tidak berlebihan itu dianjurke. Nah, kemudian watuli sya'ri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila nisfi udhunaihi fi ba'dil ahwal. Dalam satu keadaan rikmone Kanjeng Nabi niku mencapai separuh telinga. Separuh telinga dalam satu keadaan. Tapi enten malih riwayat-riwayat yang menyatakan annahu yasilu ila katifihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam keadaan yang lain Kanjeng Nabi niku rikmane ngantos katif, jadi ndure pundak titik. Jadi rikmane Kanjeng Nabi itu agak panjang sampai pundak, ndure pundak. Niku napa rikmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya dari hadis ini menjelaskan ya bahwa rikmone Kanjeng Nabi niku terkadang sampai telinga, separuh telinga, terkadang sampai pundak, yasilu ila katif, jadi sampai pundak. Dan memang tradisi zaman rumiyin koyok ngoten niku. Tradisi zaman dahulu memang kebanyakan orang itu ya berambut rikmone niku rambutnya panjang. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad itu menyesuaikan dengan keadaan. Nah, sehingga beliau rikmane Kanjeng Nabi niku nek mboten sak napa niku mboten sak kuping nggih sak meh sak pundak. Niku rikmane Kanjeng Nabi. Mula akhire berangkat dari hadis-hadis ngeten menika ada pertanyaan, bagaimana hukum memanjangkan rambut misalkan sampai di pundak bagi orang laki-laki. Maka ada beberapa jawaban. Ada yang mengatakan jawaz, boleh-boleh saja hukum asalnya. Bahkan ada yang mengatakan sunnah.
Meskipun pendapat yang lebih kuat jawaz. Tetapi harus kita pahami bahwa kalau kita ingin melakukan suatu hal yang napa niku istilahipun jibiliyah, termasuk jibiliyah. Kanjeng Nabi termasuk memanjangkan rikmo niki. Kalau orang yang ingin meniru Kanjeng Nabi rikmo sampai mungkin napa telinga atau bahkan sampai pundak bagi orang laki-laki, maka harus memenuhi beberapa syarat. Yang pertama, niatnya harus ikhlas, bener niatnya ini. Jadi niatnya ora tinggi bangga-bangganan, ora tinggi niatnya tinggi sombong, bukan. Niatnya ikhlas mengikuti Nabi Muhammad SAW, meniru Kanjeng Nabi. Jadi niat ittiba kepada Nabi, ngelakoni apa yang dilakukan oleh Nabi, sing penting boten khususiyah. Jadi niatnya ittiba, mengikuti Nabi Muhammad itu. Yang kedua, tidak boleh menyerupai, tidak boleh tasabuh dengan fusak, orang fasik. Makanya ada dulu kalau pada zaman Kanjeng Nabi niku angsal, seperti menyemir rambut dengan warna selain hitam. Misalnya menyemir rambut dengan warna merah. Ya. Itu dulu asalnya boleh. Boleh, sing penting sing ora oleh niku nyemir rambut dengan warna hitam, itu yang tidak boleh. Tetapi meskipun aslinya nyemir rambut dengan warna selain hitam itu boleh, misalkan dengan warna merah, tetapi kalau ini diterapkan pada zaman sekarang akan tasabuh bil fusak yang banyak. Apalagi di daerah kita niki, biasane sing rambut nyemir rambut karo abang niku orang baik-baik napa mboten? Biasane mboten. Fusak. Jadi kalau sampai itu nanti nyebabkan tasabuh bil fusak, mungkin biasane sing gawe semir warna-warni, merah, hijau, kuning, ngono ya. Itu rata-rata malah bukan pemuda-pemuda yang baik kalau zaman sekarang. Tetapi dalam nasnya ada diperbolehkan oleh Nabi Muhammad dulu menyemir rambut selain warna hitam, termasuk al-khumrah, khidabul mu'min dan seterusnya, warna merah. Tetapi kalau sekarang ini menjadi ciri khas lebih identik dengan orang fasik, rambut kok disemir warna merah. Itu menunjukkan kalau zaman sekarang loh ya, itu yang banyak napa? Itu motivasinya bukan mengikuti Nabi, tapi mengikuti artis orang-orang fasik. Maka kalau begitu malih ndak oleh, meskipun pada zaman Nabi Muhammad ada. Tetapi kalau sekarang malah tasyabbuh bil fusak, ndak boleh, man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ini harus dipahami. Mula kita memahami sebuah hadis ataupun fi'lu Rasulullah niki harus berdasarkan napa niku ilmu. Jadi mboten kenek letterlek, mboten saged. Oh Kanjeng Nabi boleh kok begini. Satu contoh itu tadi, semir warna merah. Itu pada dasarnya boleh. Tapi kalau sekarang apa meneh sing gawe bocah nom-noman, itu pasti yang ditiru bukan ngelakoni sunnah tetapi napa? Niru orang fasik. Artis ini diidolakan, lalu rambutnya dibangju. Ngoten niku. Lah iku akhirnya tasabuh bil fusak. Mula orang yang ingin mengikuti Rasulullah misalnya dalam rikmo niki, dalam rambut, ingin manjangkan, niatnya kudu bener.
Niate ngelakoni napa? Niru Kanjeng Nabi, ittiba Rasul, ikhlas niate. Yang kedua, tidak boleh tasyabuh bil fusak. Ora oleh tasabuh karo wong fasik. Yang ketiga, misalnya tidak boleh tasyabuh bin nisa, tidak oleh menyerupai wanita. Lah makanya niki mangke ya. Kemudian niatnya juga harus benar ya. Nah, mula yang banyak sekarang itu, yang banyak karena napa niku niat-niat semacam itu sulit. Terkadang wong memanjangkan rambut niate orang niru Kanjeng Nabi, tinggi gaya-gayanan, ya dah. Kadang malah ngoten. Nah, atau orang misalnya memanjangkan rambut, ben mungkin dianggap wong jaduk, wah, rambutnya ra kenek di ketok, ya. Lah itu, atau nanti akan tasabuh bin nisa, akan menyerupai wanita. Lah niki akan menyebabkan nanti hukum nanti berubah nggih. Berubah. Mula dos pundi kalau kita untuk kita lakukan ya wis kita yang baik itu sesuai dengan apa yang ada di daerah kita mawon, ya. Ngoten. Apalagi kalau di pesantren ya. Pesantren ada aturan kalau rambutnya panjang dipotong. Potong, nggih. Tetapi kita ingin mengetahui sebenarnya Kanjeng Nabi itu rekmane kados pundi to, maka dijelaskan dalam hadis-hadis ini. Ya, kita hanya ingin tahu postur bentuk tubuh Nabi Muhammad termasuk rekmanipun Kanjeng Nabi kados pundi. Yang jelas bahwa semua hal yang dilakukan Nabi Muhammad itu adalah mulia. Karena memang berangkat dari hati beliau yang mulia. Maka semuanya jadi mulia. Jadi wong niku lek wis atine mulia, apapun perbuatane itu mulia semua. Dan bahkan Allah menjadikan Nabi Muhammad itu suri tauladan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswadun hasanah. Cuman memang di dalam napa niku fi'lu yang ada hubungannya dengan Nabi itu ada 3. Niki kudu kok pahami. Jadi apa yang dilakukan Kanjeng Nabi niku ada 3 kemungkinan. Yang pertama khususiyah. Ketika Kanjeng Nabi melakukan sesuatu hal, kita lihat itu apa? Kalau itu yang pertama khususiyah. Khususiyah itu artinya hanya boleh dilakukan Nabi Muhammad, tidak boleh diikuti. Itu namanya khususiyah. Contoh, Kanjeng Nabi boleh nikah dalam satu waktu lebih dari 4. Beliau diperbolehkan napa niku mengumpulkan istri lebih dari 4 dalam satu waktu. Mula ketika Rasulullah wafat meninggalkan istri lebih dari 4, dan semua istri Nabi Muhammad itu Allah yang memerintahkan untuk dinikah, itu wahyu. Itu khususiyah Nabi. Tidak boleh umatnya mengikuti. Misalnya nek umatnya kok niru Kanjeng Nabi nikah 6, ya toh. Istrinya 6. Tidak boleh itu. Tidak boleh. Lah Nabi Muhammad istrinya 6, itu khususiyah. Tidak boleh diikuti. Pertama. Yang kedua puasa wisol. Puasa wisol itu Kanjeng Nabi boleh, umatnya tidak boleh. Puasa wisol itu khususiyah. Puasa wisol niku napa? Nyambung 2 hari puasa bengine ndak batalke poso. Jadi misalkan ada orang sekarang puasa sampai bengine engko bengi ya poso ndak buka blas. Sesuk diteruskan puasa, nyambung puasa 2 hari atau lebih, malamnya tidak melakukan perkara sing batalke. Itu namanya wisol. Puasa wisol itu Kanjeng Nabi boleh. Kanjeng Nabi biasa wisol, puasa wisol. Tapi ketika sahabat ingin meniru dilarang oleh Nabi Muhammad. Ini menunjukkan apa? Itu khususiyah Nabi.
Bagi Nabi boleh, tapi selainnya tidak boleh. Ini namanya khususiyah. Dan banyak lagi, termasuk sholat tahajud. Itu Nabi Muhammad wajib tahajud. Tapi nek kita semua umat ini mboten wajib, tapi sunnah. Itu namanya khususiyah. Yang kedua, yang dilakukan Kanjeng Nabi Muhammad itu ada kalanya jibiliyat. Jibiliyat itu istobiat nggih, watek, bangsa kewatekan. Bagaimana cara tersenyumnya Nabi, bagaimana cara duduk Nabi, bagaimana cara berjalannya Nabi. Nah, ini namanya jibiliyat. Jibiliyat itu pada dasarnya tidak diperintahkan, artinya tidak napa niku diwajibkan untuk diikuti. Tetapi apabila kita mengikuti jibiliyat Nabi, cara tersenyum Nabi, cara duduk Nabi dengan niat ittiba, niat melakukan niru Kanjeng Nabi Muhammad, kita akan dapat pahala dari niat yang baik itu tadi. Tapi sebenarnya tidak diperintahkan untuk diikuti. Tapi kalau kita mengikuti jibiliyat, bagaimana cara tersenyum Nabi, bagaimana cara duduk Nabi, ya, maka kita akan dapat pahala kalau niat kita benar, niatnya ittiba, mengikuti fi'lune Kanjeng Nabi. Yang ketiga, fi'lune Kanjeng Nabi niku enten sing litasyra'. Memang untuk disyariatkan, untuk kita semuanya mengikutinya, yaitu termasuk masalah hukum-hukum, ya, yang berkaitan dengan hukum. Itu litasyra'. Maka kita harus mengerti ketika Rasulullah melakukan sesuatu hal, kita lihat dulu ini khususiyah, apa jibiliyat, apa litasyra'. Ya. Ini harus kita benar-benar memahaminya. Nah, dalam masalah rikmanipun Kanjeng Nabi niku nggih ngoten. Di dawuhne memang Rasulullah niku rikmane niki saking Sayyidina Anas bin Malik, beliau nyifati kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila nisfi udhunai. Jadi rikmane Kanjeng Nabi niku sampai di pertengahan telinga beliau. Di sak monten niku dawane dalam satu keadaan. Tapi dalam keadaan yang lain rikmane Kanjeng Nabi niku yasilu ila katifi, sampai sak pundak. Artinya terkadang rikmane Kanjeng Nabi sak napa menika sak telinga, terkadang sak pundak. Itulah rikma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddasana Hannad bin Sariin qol akhbarana Abdurrahman bin Abi Zinad an Hisham bin Urwah an abihi an Aisyah, saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata begini, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ina'in wahid. Sayyidah Aisyah menceritakan bahwa saya, kata Sayyidah Aisyah, saya pernah mandi bersama dengan Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad suaminya. Saya pernah mandi bersama dengan Kanjeng Nabi Muhammad fi ina'in wahid, dalam satu wadah. Kemudian wa kana lahu sya'run fauqal jummah wa dunal wafrah. Dan pada waktu niku Kanjeng Nabi rikmane Kanjeng Nabi sak dhuwure pundak, di atas pundak, di bawah telinga. Nek ngisore kuping, di bawah telinga, tapi di atas pundak. Ini riwayat saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Nah, Sayyidah Aisyah niku sinten? Sayyidah Aisyah niku Ummul Mukminin. Beliau adalah termasuk ibunya orang-orang mukmin saalam dunya. Kenapa? Karena semua istri Nabi Muhammad itu Ummul Mukminin, ibunya orang mukmin. Di dalam persamaan dengan ibu apa? Istri Nabi Muhammad Ummul Mukminin, sama-sama wajib dimuliakan. Yang kedua,
setelah misalnya wafatnya Nabi Muhammad tidak boleh ada yang menikahinya. Ya, itu Ummul Mukminin. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pada waktu Kanjeng Nabi Muhammad nikah dengan Sayyidah Aisyah, umur beliau pinten? Ada yang mengatakan wahya ibnatu tis'in, wakila aktsar, wahya ibnatu tis'in, anak atau wanita umur 9 tahun. Ya, kalau dalam dua ini, tapi menurut Qil lebih dari itu. Ada yang mengatakan 7 tahun. Tapi teng mriki 9 tahun. Nah, itu yang pada waktu Kanjeng Nabi setelah ditinggal wafat istri beliau Sayyidah Khadijah, Kanjeng Nabi niku sedih. Lalu akhirnya malaikat Jibril datang kepada Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril datang kepada Kanjeng Nabi menyampaikan salam dari Allah Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala memerintahkan Kanjeng Nabi untuk mencari wanita yang ada dalam gambar yang dibawa oleh malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril datang kepada Kanjeng Nabi dengan membawa gambar, kertas yang ada gambarnya. Ternyata itu adalah gambar yang mirip dengan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Pada waktu itu Kanjeng Nabi dereng ngerti, Sayyidah Aisyah dereng ngerti Kanjeng Nabi. Cuma karo malaikat Jibril didhawuhi, wahai Nabi Muhammad, Allah telah memerintahkan panjenengan untuk menikahi wanita yang ada dalam gambar ini. Akhirnya ditangklet-tangklet nih kali Kanjeng Nabi kali para sahabat, ternyata itu adalah putrinya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Pertama, ketika Kanjeng Nabi menyampaikan itu, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq beliau memberikan pertimbangan, ya Rasulullah, putri kula niku taksih mboten pas kagem panjenengan ya Rasul. Beliau taksih umur sekedhik ngoten. Lah terus akhirnya kalih Kanjeng Nabi dijawab, wahai Abu Bakar, apakah sesuatu yang diperintahkan Allah itu ndak pas? Akhirnya baru Sayyidina Abu Bakar yakin, ya. Akhirnya dinikahkanlah Kanjeng Nabi Muhammad dengan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Jadi pernikahan Kanjeng Nabi dengan Sayyidah Aisyah itu atas perintah Allah Subhanahu wa taala, dan ternyata di langit itu sudah dinikahkan. Akhirnya di bumi juga dinikahkan. Itu dengan Sayyidah Aisyah. Itu Ummul Mukminin. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha niku afdalu zaujati Rasulillah ba'da Sayyidah Khadijah. Sayyidah Aisyah niku istri yang paling utamanya istrinya Nabi Muhammad setelah Sayyidah Khadijah itu Sayyidah Aisyah. Jadi istri Nabi Muhammad yang paling utama sinten? Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Baru setelah niku Sayyidah Aisyah. Ngaten. Dan Sayyidah Aisyah niku termasuk paling alim-alime istri Nabi Muhammad. A'lamahunna. Jadi paling alim-alime, pinter memang Sayyidah Aisyah itu, cerdas luar biasa. Ya mungkin hikmahnya Nabi Muhammad diperintahkan Allah untuk menikahi Sayyidah Aisyah ya karena Sayyidah Aisyah itu cerdas luar biasa, sehingga nanti akan banyak meriwayatkan hadis, sehingga para sahabat Nabi itu kalau ragu-ragu tentang hadis, maka sahabat Nabi akan datang kepada Sayyidah Aisyah untuk menanyakan hadis tersebut dan dijawab selesai. Karena saking, jadi Sayyidah Aisyah itu kan karena istri Nabi Muhammad, dekat dengan Nabi, tentunya sering mendengar hadis-hadis Nabi Muhammad. Dan Sayyidah Aisyah niku kagungan dobit soder sing kuat. Jadi kecerdasan, daya ingat yang luar biasa.
Makanya akhirnya banyak sekali hadis-hadis Nabi Muhammad yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah. Jadi paling termasuk alim-alimnya istri Nabi Sayyidah Aisyah. Di samping niku zahidah, wanita yang zuhud, abidah, ahli ibadah luar biasa. Muhsinah dan juga wanita yang berwajah cantik, itu Sayyidah Aisyah. Tazawwajaha fi Syawal minal sanatil ula lil hijrah. Sayyidah Aisyah dinikah Kanjeng Nabi menika pada bulan Syawal tahun pertama Hijriah. Ketika hijrah ke Madinah ada perintah tadi. Ya, perintah tersebut. Dan semua pernikahan Nabi itu atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Ingatan. Itu Sayyidah Aisyah. Nah, Sayyidah Aisyah menceritakan beliau pernah pernah mandi bersama dengan Nabi Muhammad dalam satu wadah. Nah, ini tetapi disebutkan fi ina'in wahidin duna antara auratah. Tetapi Sayyidah Aisyah tidak melihat auratnya Nabi Muhammad. Ya, demikian pula Kanjeng Nabi juga tidak melihat auratnya Sayyidah Aisyah. Teman-teman didawakan tukhbiru Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha anna kanat taghtasilu ma'a Rasulillah fi ina'in wahidin duna antara auratahu kama akhbarat fi riwayatin ukhra. Lalu setelah itu Sayyidah Aisyah mensifati rekmane Kanjeng Nabi yang mulia itu annahu wasatun. Rekmane Kanjeng Nabi niku tengah-tengah baina syahmatil udhun wa mangkibihi. Jadi rekmane Kanjeng Nabi pada saat dilihat Sayyidah Aisyah niku napa? Tengah-tengah antarane napa? Telinga dengan pundak. Jadi tengah-tengah antara telinga dengan pundaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, wadah bejana yang digunakan untuk mandi niku napa? Kana min nuhasin ahmar. Jadi tembaga yang berwarna merah. Itu napa dari hadis ini yang bisa kita pahami dos pundi? Yang bisa kita pahami ada beberapa hukum. Pertama, jawazu taksiri sya'ri wa irsalihi. Jadi boleh mencukur rambut ataupun tidak mencukurnya, pada dasarnya begitu. Kemudian jawazul ghusli ma'azaujah. Bolehnya orang itu mandi, suami istri mandi dalam satu tempat, tidak apa-apa suami istri. Ya, itu menjelaskan tentang hukum syariat semacam itu. Dan rikmane Kanjeng Nabi itu panjangipun antara annahu wasatun baina syahmatil udhun wa mankibaihi. Jadi tengah-tengah antara telinga dengan pundak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddasana nyeritani ing ingsun sapa Ahmad bin Mani qol ngendika sapa Ahmad bin Mani haddasana nyeritani ingsun sapa Abu Qatanin qala ngendika sapa Abu Qatan haddasana nyeritani ingsun sapa Syu'bah an Abi Ishaq anil Barra bin Azib qala ngendika sapa Barra bin Azib kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku marbuan wong kang sedengan kedadiane. Iku marbuan wong kang sedengan kedadiane. Ba'idama bainal mangkibaini. Ba'idama kang jembar anggotane bainal mangkibaini antarane pundak lorone Kanjeng Nabi. Wa kanat lan ono apa jummatuhu rikmone Kanjeng Nabi. Apa jummatuhu rikmone Kanjeng Nabi ku tadribu tumeka apa jummah syahmata udhunaihi ing gedhoe kuping lorone Kanjeng Nabi. Ing gedhoe kuping lorone Kanjeng Nabi. Sahabat Barra bin Azib beliau berkata begini,
Kana Rasulullah marbuan. Kanjeng Nabi niku dedeke sedengan, kados wingi. Ndak terlalu tinggi, nggih mboten terlalu rendah. Ndak terlalu dhuwur, ndak terlalu rendah, tapi aneh. Aneh Kanjeng Nabi niku. Ketika sendiri dedeke marbuah, sedengan. Ndak terlalu tinggi, ndak terlalu rendah. Tapi kalau beliau bersama dengan siapapun orangnya, tetap Kanjeng Nabi luweh dhuwur. Itu loh yang aneh. Ketika Kanjeng Nabi berdiri bersama orang yang tinggi, tetap Kanjeng Nabi niku sak nduwure. Disawang wong niku sak nduwure. Jadi enek wong dhuwur kok bareng karo Kanjeng Nabi sak nduwure. Sehingga akhirnya wong sing dijuluki towel dhuwur itu lek bareng karo Kanjeng Nabi dhek malah cendhek. Mergo Kanjeng Nabi luweh dhuwur. Tapi ketika dia sudah pisah dengan Nabi Muhammad, ya ketok lek dhek dhuwur. Kanjeng Nabi balik malih tawassut utawa muqtadil malih. Itulah keanehan Nabi Muhammad SAW. Jadi Kanjeng Nabi tetap sak dhuwure. Ketika duduk juga begitu, lenggah ngeten iki. Enek sahabat dhuwur-dhuwur lenggah. Mestine kan Kanjeng Nabi kan nang ngisore, tapi mboten. Ketika Kanjeng Nabi duduk bersama dengan para sahabat, meskipun sahabat ini dhuwur-dhuwur, ketika lenggah dhuwur ketok dhuwur ya, Nabi Muhammad tetap sak nduwure. Inilah keajaiban, keanehan, dan itu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sirine apa? Kemarin disebutkan sirinya adalah untuk menunjukkan kepada kita semua dari bentuk dari surah, bentuk zahir tidak ada yang bisa melebihi Nabi Muhammad. Sebagaimana tidak ada yang bisa melebihi Nabi Muhammad dalam kemuliaan. Di Kanjeng Nabi niku tidak ada yang bisa menandinginya, baik bentuk zahir ataupun kemuliaan. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urusan gantenge ya ngono wingi. Di Kanjeng Nabi paling ganteng dhewe. Jejer karo Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu enggak ganteng. Ya. Jadi sampai niku wanita-wanita sing dikon nggawa apel karo napa lading kon mengelupas niku lho ya. Nabi Yusuf lewat niku lali. Tangane lho sing diiris. Berdarah ndak krasa krana saking indahe, perasaan indah nyawang wajah Nabi Yusuf. Tak bar Nabi Yusuf ngalih, baru kok perih bano berdarah kabeh, ya ta. Itu sik Nabi Yusuf. Tetapi Nabi Yusuf umpama digandeng karo Kanjeng Nabi Muhammad, sik luweh ganteng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Nabi Yusuf diparingi Allah gantengi separone alam dunya. Nek Nabi Muhammad diparingi Allah Ta'ala gantengi alam dunia penuh. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rikmane Kanjeng Nabi niku ngantos ngoten. Sak monten niku nggih. Marbuan. Jadi kana Rasulullah sallam marbuan. Jadi ndak terlalu tinggi, ndak terlalu pendek. Itu ketika sendiri ya. Ketika sendiri. Tapi lek bareng karo wong menyesuaikan wau, menyesuaikan. Panggah sak ndure. Ba'ida ma bainal mangkibaini. Kemudian anggota Kanjeng Nabi antara kedua pundak itu lebar. Bidang ngoten lek ngarani ya. Itu Nabi Muhammad. Wa kana jummatuhu tadribu syahmata udhunaihi. Lajeng rikmane Kanjeng Nabi niku terurai sampai sak telinga beliau. Jadi dawane rikmane Kanjeng Nabi rambutnya niku sampai di telinga. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddasana nyeritani ingsun sapa Muhammad bin Bashar qol. Ngendika sapa Muhammad bin Bashar, haddasana nyeritani ingsun sapa Wahbu Ibnu Jarir, Wahab bin Jarir bin Hazim. Kala ngendika sapa Wahab bin Jarir, haddasani
Nyeritani ingsun sapa abi bapak ingsun an Qatadah saking Qatadah kala ngendika sapa Qatadah kultu matur sapa ingsun li Anas maring sahabat Anas kaifa kana sya'ru Rasulillah kaifa iku hale kaya apa kana ana apa sya'ru Rasulillah rikmani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala jawab sapa Anas lam yakun wus ora ana apa sya'ru Rasulillah iku bil ja'di kriting nemen boten wala bisabti lan ora lurus kaku boten kana ono iku yabluhu tumeka apa sya'ruhu rikmane Kanjeng Nabi syahmata udzunaihi ing gedhoe kuping lorone Kanjeng Nabi. Hadis niki saking Qatadah. Qatadah beliau berkata, qultu li Anas. Kula matur datang sahabat Anas, wahai sahabat Anas, kaifa kana sya'ru Rasulillah? Bagaimana bentuk atau keadaan rikmane Rasulullah niku dos pundi jenengan terangaken. Qala maka sahabat Anas menceritakan lam yakun bil ja'ti wala bisabti rikmane Kanjeng Nabi niku berombak. Jadi berkelok-kelok. Ndak terlalu keriting ya ndak terlalu lurus kaku mboten, tapi sedang tengah-tengah. Jak dan rojilan. Lam yakun bil ja'ti wala bisabti. Jadi mboten keriting nemen ya ora lurus nemen. Indah. Tapi berkelok antara itu. Jadi berkelok-kelok ngoten. Kana yablughu sya'ruhu sahmatai udzunaihi. Panjangipun rikmane Kanjeng Nabi yang aku lihat kata sahabat Anas bin Malik ya kuwi kira-kira panjang ini sak kuping itu setelinga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddasana nyeritani ingsun sapa Muhammad bin Yahya bin Abi Umar Al-Maki kala ngendika sapa Muhammad bin Yahya haddasana nyeritani ingsun sapa Sufyan bin Uyainah an Abi an ibni Abi Najih an Mujahid saking Mujahid an Ummi Hani saking Ummi Hani niku binti Abi Thalib putrine Abu Thalib niku pamanipun Kanjeng Nabi. Berarti Ummi Hani itu adalah saudara perempuannya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ummi Hani an Ummi Hani binti Abi Thalib kang dadi putrine Abu Thalib. Qalat ngendika sapa Ummi Hani qadima rawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah ing negara Mekah. Qadmatan kelawan suwiji rawuhan. Walahulaniku keduwe Kanjeng Nabi arba'u adzaira utawi papat pira-pira gelungan. Papat pira-pira gelungan ikatan rambut gelungan niku. Jadi niki saking Ummi Hani menika napa niku saudara perempuane Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku Ummi Hani. Jadi napa niku nggih saudara perempuane Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kemudian Ummi Hani menceritakan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu suatu saat beliau Kanjeng Nabi datang di Mekah. Dan pada waktu Kanjeng Nabi datang di Mekah kala wau nggih Kanjeng Nabi rikmanipun niku ada 4 ikatan rambut. Ini menunjukkan rikmane Kanjeng Nabi niku panjang, ngoten lho nggih. Panjang.
Pun. Iki Ummi Hani. Haddasana nyeritaaken ing ingsun. Haddasana nyeritaaken ing ingsun sapa Suwaid bin Nasr. Kala ngendika sapa Suwaid bin Nasr, haddasana nyeritani ing ingsun sapa Abdullah bin Mubarak an Ma'marin an Thabit al-Bunani an Anasin saking sahabat Anas anna sya'ra Rasulillah temen setune rekmone Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kana ana apa sya'ru iku ila ansafi udhunaihi tumeka maring separone kuping lorone Kanjeng Nabi. Jadi rekmone Kanjeng Nabi niki saking sahabat Anas bin Malik, beliau mengatakan sesungguhnya rekmone Kanjeng Nabi niku ngantos separone telinga. Separone telinga niki dawanipun nggih. Niku rekmane Nabi Muhammad nggih, dan napa niku apapun yang berhubungan dengan Kanjeng Nabi itu ikut mulia. Sampai urusan rekmo nggih. Rekmo niku nek rambuté awake dhewe ya ora mulya. Tapi nek rambute Kanjeng Nabi oh mulya. Didhawuhne Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari dalam kitab Nurul Mubin nika. Jadi mahabbai para sahabat niku Kanjeng Nabi tidak memotong rikmanipun kecuali sahabat ini ngelumpuk neng kiwa tengene ngono. Sahabat niku sami ngelumpuk. Kemudian ketika Rasulullah memotong rikmanipun, rikman ini tidak akan jatuh ke tanah kecuali sahabat akan ditangkap oleh sahabat. Jadi ora enek rikmane Kanjeng Nabi ceblok mboten enten. Gerayan para sahabat untuk tabaruk. Kula Sayyidina Khalid bin Walid itu panglima perang. Beliau ketika perang itu tidak pernah kalah. Tidak pernah kalah Sayyidina Khalid bin Walid. Ternyata setiap perang Sayyidina Khalid bin Walid niku beliau membawa rikmane Kanjeng Nabi. Dia punya beberapa helai rikmane Kanjeng Nabi. Rikmane iku diselempitne ning napa lek sakniki kopiah ngoten nggih. Kopiahe Sayyidina Khalid bin Walid. Lalu kopiah itu dipakai dalam perang. Barokai ngoten ya. Barokai dalam peperangan apapun ndak kalah Sayyidina Khalid bin Walid. Maka pada suatu hari ketika perang berkecamuk, Sayyidina Khalid bin Walid niku kopiahe ceblok. Kopiahe ceblok. Sayyidina Khalid bin Walid goleki. Beliau ndak peduli nerjang musuh sana wis ndak peduli kaya macan ketaton ngoten nggih. Wis. Ternyata niku sahabat-sahabat yang lain niku sami heran, kenapa Khalid bin Walid ini? Nah, kok dia ndak takut nyerbu musuh kaya ngono? Ternyata itu krana beliau madosi goleki napa kopiahe sing ceblok. Sahabat pertama ndak ngerti kalau di dalam kopiah nek rikmane Kanjeng Nabi ndak ngerti. Akhirnya kalih sahabat ya diguyoni ngoten. Wahai Khalid, nek kopiah ceblok ya biyene to ngono. Cara bahasa kita ngoten. Kopiah ceblok wis kersane, so tak golekne kopiah neh. Oh, akhirnya Sayyidina Khalid bin Walid menjawab nggih, jenengan ndak ngerti ya. Di dalam kopiah itu ada rikmane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo kuwi aku goleki niku. Nek mung kopiah tok ora tak goleki, karena di sana ada rikmane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku ndak kepengin nggih rikmane Kanjeng Nabi itu jatuh di tangan orang kafir ya. Itu kaitannya rikmo. Dereng malih lintune wis. Maka apapun yang berkaitan dengan Nabi Muhammad mulya. Dulu ketika Kanjeng Nabi sakit, ya ngoten, pembantune Kanjeng Nabi niku ngelapi, Kanjeng Nabi dilap, keringetan ngoten nggih. Kanjeng Nabi dilap. Awake Kanjeng Nabi niku badanipun dilap gawe kacu, niku
keringete kathah Kanjeng Nabi niku. Ternyata keringet niku wau dos pundi? Diperes, diadai. Ternyata itu ketika ada orang yang sakit diberikan itu alhamdulillah waras. Dan keringet Kanjeng Nabi niku wanginya luar biasa. Wanginya luar biasa. Bahkan ada sahabat yang terkena keringet Kanjeng Nabi niku ngantos beberapa hari mboten gawe parfum lho panggah wangi. Itu keringet Nabi Muhammad SAW. Enten malih sahabat ingkang napa niku rayan dahake Kanjeng Nabi, riya. Ketika Kanjeng Nabi meludah riya, maka ludah itu tidak akan jatuh ke tanah kecuali di rayan para sahabat. Itu padahal riya niku, dahak. Nek cara dahak ya awake dhewe gilani ya ta. Tapi mergo dahake menungso paling mulya Kanjeng Nabi nggih rebutan para sahabat. Akhirnya setelah dapat diusap-usapne ning awak. Ini sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kok begitu? Karena sahabat mengerti kemuliaan. Nek awake dhewe orang zaman sekarang ndak ngerti kemuliaan itu ya. Dianggap biasa Kanjeng Nabi yo menungso biasa lho, ndak biasa. Beda. Muhammadun basyarun la kal basari bal huwa kal yakuti bainal hajari. Mboten padha. Haddasana nyeritani ing ingsun sapa Suwaid bin Nadhr bin Nasr akhbarana Abdullah bin Mubarak an Yunus bin Yazid aniz Zuhri haddasana Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah an Ibni Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Rasul iku yusdilu nglembrehake sapa Rasul sya'rahu ing rikmane Rasul wa kana lan ana sapa al musyrikun wong-wong musyrik iku yafrikuna misah-misah sapa musyrikun ru'usahum ing pira-pira rambute musyrikun wa kana lan ana sapa ahli kitab iku yusdiluna nglembrehake sapa ahlul kitab ru'usahum ing pira-pira rambute ahlul kitab wa kana lan ana sapa jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu demen sapa jeneng Nabi muwafaqata ahlil kitab ing nocoke ahlil kitab. Kanjeng Nabi remen nyocoke ahli kitab tapi dikoyiti ini sebelum ada larangan ya. Sebelum ada larangan muwafaqah ning ahli kitab. Wadzalika fi awal amr. Jadi di permulaan ya, ketika belum ada larangan untuk menyamai ahlul kitab. Lek sudah ada larangan Kanjeng Nabi nggih mboten menyamai. Ini sebelum ada larangan itu. Wa kana ana sapa jeneng Nabi ku yuhibbu demen sapa Nabi muwafaqata ahlil kitab ing nocoke ahlul kitab fima ing dalem perkara lam yu'mar kang ora den perintah sapa Nabi fihi ing dalem ma bisyai'in kelawan suwiji-wiji thumma farraqa nuli misahake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu ing rikmo mustakane Kanjeng Nabi rambut kepalanipun nggih. Jadi dalam hadis ini awalnya kan ngoten Kanjeng Nabi niku nglembrehne rikmane. Nah ya Kanjeng Nabi nglembrehne. Orang-orang musyrik yang menyekutukan Allah mereka memisah-misah rambutnya. Memisah-misah. Tapi orang ahli kitab nglembrehne. Dan Kanjeng Nabi di antara dua kelompok ini di awal-awal Islam Kanjeng Nabi yuhibbu muwafaqata ahlil kitab fi malam yu'mar fihi bisyai'in. Kanjeng Nabi luwih seneng madani ahlul kitab. Itu
dalam masalah-masalah yang tidak ada nas dalam masalah tersebut. Nah, napa niku madani ahlil kitab itu di awal-awal Islam. Wadzalika fi awalil amri. Awalil amri. Fawafaqa Rasul ahlal kitab alladzina la yufariqu sya'rahum. Li'annahu sallallahu ahabba muwafaqatahum fi malam yarid fihi nasun minas syara'. Memang ketika boten nenten nas atau penjelasan larangan muwafaqah dengan ahlul kitab di awal-awal Islam, Kanjeng Nabi remen. Itu di awal-awal Islam. Tapi tsumma khalafa ahlal kitab ba'da dzalik. Tapi setelah ada larangan, ada turun nas, perintah Allah Ta'ala, tidak boleh ya menyamai ahlul kitab, Kanjeng Nabi tidak lagi menyamai, bahkan belum khalafa ahlal kitab. Makanya hadis ini kejadiannya kapan? Fi awalil amri, di awal-awal Islam, sebelum ada larangan. Wa kana yuhibbu muwafaqata ahlil kitab fi ma lam yu'mar bi bisyai'in. Tsumma faraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sah. Kemudian setelah niku Kanjeng Nabi memisahkan rikmo di kepala beliau. Nggih. Haddasana Muhammad bin Bashar qala haddasana Abdurrahman bil Mahdi an Ibrahim bin Nafi al-Maki an Ibni Abi Najih an Mujahid an Ummi Hani qalat ngendika sapa Ummi Hani raaitu ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dzadzafaira kang anduweni pira-pira gelungan rikma arba kang ana papat. Ini Ummi Hani, Sayyidah Ummi Hani ini adalah putrane Abu Thalib, berarti beliau adalah saudara perempuannya Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau mengatakan, saya pernah melihat Nabi Muhammad Rasulullah itu mempunyai 4 ikatan rambut. Ini menunjukkan rikmane Kanjeng Nabi niku panjang, nggih. Jadi walhasil masalah panjang pendeknya rikmane Kanjeng Nabi, keterangan sing enten dari beberapa hadis riwayat niki wau, sekali waktu Kanjeng Nabi niku rikmane sak pinten? Tulu sya'ri Rasulillah ila nisfi udhunen fi ba'dil ahwal. Jadi dalam satu keadaan rikmane Kanjeng Nabi niku pertengahan separuh telinga. Dawane separuh telinga. Ganjakne. Tapi dalam riwayat-riwayat yang lain yasilu ila katifihi. Ya, jadi rikmane Kanjeng Nabi itu dalam satu waktu panjang sampai pundak bahunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, pun muga-muga kita sedaya mengerti akan semacam ini, harapane muga-muga tambah mahabbah, tambah cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang jelas semua hal yang berhubungan dengan diri Nabi Muhammad itu mulia. Ya. Aja meneh kok rambut rikmo sampai ludah dahak. Kalau itu dahaknya Nabi Muhammad tinggi rayan para sahabat. Nggih. Rikmo lek rikmone rambute awake dhewe ora enek cukur nek sing rayah, tapi nek rikmane Kanjeng Nabi itu jimat ya. Jadi itu barokah. Bahkan sahabat Khalid bin Walid, beliau dalam semua peperangan ini jimate ya rikmane Kanjeng Nabi, akhirnya barokah diparingi Allah Ta'ala kemenangan. Mula semua hal yang ada hubungannya dengan Nabi Muhammad itu adalah mulia. Muga-muga awake dhewe oleh kabeh oleh barokah. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a amalan sholihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah
fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.